Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada video kali ini akan dijelaskan bagaimana tata cara batuk dan bersin yang benar. Menurut WHO, COVID-19 dapat menyebar melalui hidung atau mulut saat seseorang yang terinfeksi virus ini bersin atau batuk. Untuk menjaga diri dari penyebaran COVID-19, kita harus memperhatikan hal berikut. Tutup mulut dan hidung dengan tisu saat batuk atau bersin. Jika tidak memiliki tisu, gunakan lengan atas atau siku untuk menutupi saat batuk dan bersin. Hindari menutup mulut atau hidung saat bersin dengan tangan. Buang tisu bekas batuk dan bersin langsung ke tempat sampah. Tidak lupa mencuci tangan dengan sabun setelah bersin. Menjaga kebersihan tangan adalah salah satu cara untuk menghindari sakit dan menyebarkan kuman kepada orang lain. Jika sabun dan air tidak tersedia, gunakan pembersih tangan yang mengandung alkohol setidaknya 70% untuk membersihkan tangan dari virus dan kuman. Itulah tata cara untuk batuk dan bersin yang benar. Terima kasih telah menonton video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.